ثم إلى حضرة شيخنا محمد صلى وبين محمدنا وأستاذنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Itu sih. Apa? Bismillahirrahmanirrahim wala budda min khusulihi inda tamami asbab wala buddalan wajib apa min khusulihi hasile ikhtiyar inda tamami asbabihi ing dalem nalikane sampurnane pira-pira sebab ikhtiar. Faidha hasala moko tatkalane hasil apa injizamul iradati mantepe kekarepan bi khalqillahi sebab oleh nyiptakeun Allah Ta'ala mulur sapa Allah nyiptakeun iyaha ing iradah taharrokat moko ubah-ubah wal yadu tangan as-sahihatu kang sehat Oba-oba ila jihati to'ami maring ararai panganan lama halata alih mesti Ilba'da tamamil iradati Krana ing dalem sawuse sempurnane kekarepan wal kudrati lan kuwasa Yakunu ana apa husulul fi'li hasile penggawe iku darurian bangsa daruri Fatahsul maka hasil apal harakatu obah Fatakunu maka ana apal harakatu obah iku bi khalqillahi kelawan ciptaane Allah Ba'da husulil qudrati dalam sawuse hasile kuwasa wa injizamil iradati lan tetepe kekarepan wa ta'i husulil qudrah wa injizamil iradah idan kalimale iku min khalqillahi saking ciptaane Allah wa injizamul iradati utawi tetapi kekarepan iku yaksulu hasil apa injizam ba'da sidqi syahwati ing dalem sause temene kepinginan wal ngilmi lan kaweruh
bingadamil mawani iklan oranane pira-pira perkara kang nyegah wa huma utawi sidqi syahwa wal ilmi aidan kalim alaikum min khalqillahi ta'ala saking ciptaane Allah ta'ala walakinna ba'du hadil makhluqati lananging tetapine setengah ikilah pira-pira makhluk iku ya tarot tabu urut-urut apa hadil makhlukat ngalal ba'di ngatasi setengah tartiban kelawan tertib jarot kang lumaku bihi kelawan hadil makhlukat apa sunnatullahi aturane Gusti Allah fi khalqi ing dalam makhluk Allah walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida lan ora nemu sira li sunnatillahi maring aturane Gusti Allah tabdilan ing den owai wala yakhluqu makora nyiptaken sapa Allah Gusti Allah haroka tal yadi ing obah-obahe tangan dikitabatin kelawan nulis mangzumatin kang den runtutaken malam yakhluk selagine ora nyiptaken sapa Allah fiha ing dalem yad ora nyiptane sifatan ing sifat tu sama kang den arani apa sifat kudrotan ing aran kudroh maknane kuwasa wa malam yakhluk lan selagine ora nyiptaken sapa Allah fiha ing dalem yad hayatan ing sifat urip wa malam yakhluk lan selagine ora nyetaken sapa Allah iradatan ing kekarepan majzumatan kang den tetepaken wala yakhluqu lan ora nyiptaken sapa Allah al-iradata ing kekarepan al-majzumata kang den tetepaken malam yakhluq selagine ora nyiptaken sapa Allah syahwatan ing kepinginan wa mailan lan condong bin nafsi ing dalam nafsu wala yambangi sulan ora gumrega tangi minat tangi wala yambangi sulan ora tangi apa hadil mailu ikilah condong ing biasan kelawan tangi temenan taman kang sampurno malam yakhluk selagine ora nyiptaken sapa Allah ilman ing kaweruh bianahu lan seduning ilmu iku muwafiqun perkara kang nocoki lin nafsi maring ati imma fil hali ana kalane ing dalem zaman saknalika au fil ma'ali utawa ing dalem zaman ngendi-ngendi wala yakhluqu lan ora nyiptaken sapa Allah ilma ing ilmu aidon halimali ilang ing nyiptaken biasbabin kelan pira-pira sebab akhara kang weneh tarjimu kang bali apa asbab ila harakatin maring obah-obah wa iradatin lan kekarepan wal ngilmin lan kaweruh wal mailu lan condong atobi inyu kang bangsa watak abadan ing dalem selawase
iku yastadbingu amre ngetutaken sapa apa mail atau bingi alirodata ing kekarepan aljazimata kang tetep wal qudratu tai kuwasa al iradatu wal iradatulan kekarepan abadan ing dalem selawase iku tastardifu ngenut bureni apa kudra lan iradah al harakata ing obah-obah wa kadalan kaya mengkono-mengkono sak teruse jadi kudune memang awake dhewe gak lumrah menawa hanya pikir pendek. Mergone alam semesta iki kanggo mencari Gusti Allah ngono iku kudu melalui penyelidikan sehingga alam ini benar-benar menunjukkan keberadaan Gusti Allah. Nah, mungkin diajak Al-Ghazali untuk menyelidiki sebuah kausalitas atau sebab musabab sesuatu. Dan mungkin sing dicontoh niki sampai seiki dari urung bariku setengah lebih proses seseorang makan. Jadi uang kan jarang berpikir tentang berlakune sunatullah utawa apa perjalanan alami utawa sing disebut hukum alam daripada orang makan. Delok saiki kowe pikir jare. Kowe nyekel panganan terus mangan. Uang biasanya gak berpikir sampai sejauh ini. Kok iso kowe terjadi makan? Mergo apa pertama kali kowe ngerti nengarmu enek panganan utawa perkara nangandingmu kena dipangan. Kowe weruh iki disebut al-ilmu. Ngono. Terus dari dampak kowe weruh terus akhirnya punya keinginan, ya. Bayangkan kowe ro sate nang ngarepmu ngono terus kowe pengen. Terus Gusti Allah sakbare kowe roh terus bangkitlah rasa ingin. Berikutnya Gusti Allah nyiptane iradah, kowe ndek kekarepan mangan. Sause kowe ndek kekarepan panganmu sing sehat waras, sing diperintah kelawan akalmu, sing nyocoki kelawan pinginanmu, bergerak meraihnya. Gitu. Terus menuruti keinginan itu mbok angkat sate kuwi mbok cakot. Prosesnya demikian. Lah, kabeh sing terkait kelawan iku jenenge sunatullah. Aku biasanya ngomong nang kowe sunatullah itu dengan bahasa sekarang disebut hukum alam. Ini adalah catatan penting bahwasanya apakah sunatullah? Sunatullah ialah hukum alam. Hukum alam sing normal dengan kausalitas, dengan sebab musabab sehingga terbentuk menjadi sing paling akhir itu. Wis to, apa wae mulai kowe kacipta teko mbuh besok sak teko kiamat bahkan mungkin akhirat itu tetap ada namanya sunnatullah, ada namanya hukum alam.
Lah hukum alam iki diterangni nenggone Al-Qur'an bahwasanya walan tajida li sunnatillahi tabdila. Artinya kowe nek nang maca buku sing kaya sing tak anjurin kowe untuk dibaca 7 kebiasaan kaya. Bahwasanya hukum alam itu tidak mungkin kau lawan. Nek mbok lawan, andalah yang akan hancur dengan sendirinya. Karena itu sunnatullah, aturan Gusti Allah. Kowe gak mungkin arep melawan aturan Gusti Allah utawa hukum alam. Karena nek kowe menentangnya, alam ini akan mencari keseimbangan tersendiri yang ketika perubahan alam untuk mencari keseimbangannya sendiri itu akan berdampak buruk padamu. Nah, sunnatullah memang untuk hukum alam bergerak seperti itu. Taruhlah begini. Disadari atau tidak disadari, sebenarnya manusia modern ini banyak melawan sunnatullah karpe. Tapi alam itu juga punya hukum sendiri, ketika dirusak dia akan mencari keseimbangannya sendiri. Ketika tanah pertanian persawahan tempo dulu diolah dengan cara tradisional, ketika itu tidak merusak alam, karena apapun yang ada di situ bentuknya cek tunduk pada sunnatullah. Contoh pupuk kandang, contoh nenek obat-obatan alami, itu sesuai dengan sunnatullah aja. Ketika itu manusia juga keadaan seimbang, artinya kesehatannya seimbang, karena hasil dari pertanian yang mengikuti hukum alam berarti seimbang, maka menghasilkan hasil panen yang seimbang. Contoh dalam kesehatan, seimbang, tanahnya sehat, tumbuhannya sehat, hasil yang dihasilkan panennya juga sehat, dimakan orang sehat. Secara akal aja ini, orang sama mau tekonggo ini kodok-kodok sih. Akhirnya dimakanlah oleh orang di era itu, katakan di tahun 1950-an ke sana, semua masih serba alami. Manusia ketika itu umur 90-100 itu biasa, karena mereka sehat. Mereka melakukan atau menelusuri jalan sunnatullah aja. Lalu manusia modern mulai semakin kesini semakin modern, menciptakan rekayasa untuk mengeksploitasi tanah sehingga bisa menciptakan, harapannya bisa menciptakan panen yang berlimpah ruah. Yang dulunya 1 hektar hanya 6-7 ton, sekarang menjadi 10 ton. Dengan rekayasa, yaitu menciptakan unsur-unsur yang ada dalam tanah itu dirangsang sedemikian rupa dengan kimia, jadilah pupuk, entah itu urea, nitrogen atau KCl atau apapun namanya yang terbuat dari kimia. Ini mulai dipakai oleh pertanian sekitar tahun 1960-an lah, kurang lebihnya seperti itulah kalau di kampung. Memang benar hasil panen berlimpah ruah. Terus diciptakan untuk menghalangi atau membasmi hama, diciptakan insektisida, diciptakan fungisida,
diciptakan herbisida dan seterusnya apalah, pokoknya hal-hal yang bisa mematikan hama atau gulma yang mengganggunya disemprot, dan itu racun. Tanahnya dipupuk dan itu merusak keseimbangan alam, merusak sunatullah. Akhirnya benar panen bisa tinggi, tapi alam ini mencari keseimbangan sendiri. Walhasil yang dihasilkan juga hasil panen yang mengandung residu, mengandung racun, mengandung zat-zat kimia yang tidak sehat untuk tubuh. Dimakanlah oleh orang era modern sekarang. Hukum alam, orang yang tidak makan sehat maka akan menghasilkan tubuh yang tidak sehat. Itu hukum alam, mencari keseimbangan di situ. Jadi sawah sing gak sehat, seimbangnya mengeluarkan hasil panen yang tidak sehat. Hasil panen yang tidak sehat, sunatullah mencari keseimbangan sendiri ini. Alam beras ini akan dimakan oleh manusia, akan menghasilkan tubuh yang tidak sehat. Walhasil yang terakhir ialah manusia zaman modern menjadi tidak sehat karena sunatullah. Yang di sana rusak, di sini juga rusak begitu. Akhirnya wong saiki lho. Saiki wong umur 70 wis tuwek. Dan itu pun wis langka-langka wae. Jumene ngono. Wong umur 20, 30 iki wis diabetes nih wong saiki. Ya walaupun penyakit diabetes itu ada sebelum Masehi jauh, tapi tidak sepadat sekarang. Sekarang ini penyakit menjadi penyakit masyarakat, penyakit nasional kayaknya. Jadi misalkan orang-orang itu semua dicek, mungkin separuh dari masyarakat ini mungkin loh ya, aku ya gak bisa memastikan itu terkena diabetes. Karena apa? Makan makanan yang tidak sehat. Merganya apa? Cara menanam makanan ketika masih di lahan pertanian sana menyalahi sunatullah, akhirnya keluar dengan panen yang tidak sehat. Artinya yang salah dimakan oleh orang sekarang, akhirnya yang menjadi kesehatannya menjadi salah. Kesehatan salah dinamakan sakit. Nah, delok kuwi. Ning kene dikupas oleh Al-Ghazali. Mengapa orang bisa merusak alam seperti itu? Karena kan tahu dia. Oh, ini berarti tanah kalau kita gelembungkan kadar nitrogennya, kita gelembungkan kadar fosfatnya atau kaliumnya, maka akan memompa tumbuhan. Karena dia punya ilmu pengetahuan. Lepas dari itu efek buruk atau tidak, kan dia punya pengetahuan. Akhirnya dia ingin merekayasa itu, menciptakan hal-hal itu. Dan diselidikilah seluruh zat-zat yang cocok yang bisa untuk menstimulasi tanah itu, merangsang tanah itu untuk menjadi subur sintetik, subur buatan. Mungkin iki Al-Ghazali juga menjelaskan tentang sunatullah atau hukum alam. Dan seluruh yang ada di alam semesta ini berjalanlah sunnatullah atau hukum alam. Terus catatan pentingnya ialah siapa yang melawan hukum alam akan hancur dengan sendirinya. Yang awal tadi, hukum alam adalah sunnatullah. Dan siapa yang akan melanggar sunnatullah, dia akan terkena dampak tersendiri karena alam akan mencari keseimbangannya sendiri. Yang keseimbangan terakhir ini berdampak buruk kepada perusaknya. Kalau perusaknya manusia berarti berdampak buruk pada manusia. Seperti itu, kurang lebihnya seperti itu.
Ini sebenarnya kemarin kan Al-Ghazali mengupas tentang hal taubat ini, ya. Jadi bagaimana manusia bisa bertaubat? Yang pertama, dia punya ilmu kan. Dia punya pengetahuan. Ilmu yang dimaksud ialah pengetahuan. Tahu bahwasanya dirinya dosa, tahu bahwasanya dia menghadapi murka bendune Gusti Allah. Dia tahu itu. Dan dia akhirnya merasa takut. Ketika takut, dia ingin bertobat. Ketika ingin bertobat, maka berbuatlah dia bertobat. Maka sebuah keinginan yang membangkitkan iradah atau kehendak itu harus wajib adanya. Tanpa ada proses sunatullah atau alami seperti itu, tidak akan orang punya kemauan untuk bertobat. Dan itu bukan hanya tobat, tapi segala hal. Contoh ini aja. Contoh, ada orang itu suka garam. Artinya rasa asin yang dia nikmati itu lebih daripada rata-rata orang dengan makan gula, makan garam. Wong liya standarte misalkan garam itu 50 asine, dia sukanya itu 70. Sehingga menak ngomong dia seneng makanan asin-asin. Ya. Ketika menunggu kena mbok selidiki, dari mana asalnya dia kok suka asin-asin? Kuwi kok akan berjalan sunatullah iku. Sehingga sampai dia meraih makanan sing rasanya asin, itu dia suka. Ngaji yang ngono padha. Enek wong iku duwe kekarepan ngaji, enek wong lainnya enggak duwe kekarepan ngaji. Nyapa to wong jaba kono enggak patek duwe kekarepan ngaji. Sekarang Anda bisa jawab itu. Setuju kok? Lah, pangkal utama dari segala keinginan ialah kepercayaan. Percaya terus duwe pengetahuan tentang itu. Nek ora percaya ya ora dadi rek. Ora dadi. Contohnya ngene. Percaya dalam kata sekarang adalah optimis maksudnya. Ketika misalkan hidup di pesantren kayak kalau dihitung dengan nilai uang, banyak orang yang menyimpulkan bahwasanya hidup di pesantren itu mahal, dan dia optimis percaya itu. Aku kudu ngirimi anakku 500, 400, 600 dan seterusnya mereka. Bahkan di pondok-pondok yang harus serba pakai duit itu ya 1 juta ke atas. Itu teman-temannya saya punya anak kirimannya sakmono lah 1 juta lebih per bulan. Lalu orang menyimpulkan dengan angka 1 juta atau 500 lah. Kalau di sini mungkin ya 300, 400, 500.
Dengan angka itu ada orang merasa itu adalah mahal. Dia nggak pernah menengok ke kanan ke kiri atau menghitung biaya orang hidup, anak muda hidup di rumah. Mahal dia, ayo. Tapi ini urusannya kan kepercayaan dan rasa. Rasane wong sing kuwi apa? Mahal banget merasa tersiksa. Berbulan kudu ngirimi duit 350 400 300. Hanya sebuah rasa. Tapi nek mbok ukur real, kira-kira hidup di rumah, kowe hidup di rumah, kambe hidup di pesantren banyak mana biayamu? Ayo. Mbok kowe urang-urung ngalor ngidul bensine mbahmu mbok piye? Mbok iseni banyu lho. Ya enggak mungkin, kowe harus beli. Di sini kowe enggak beli bensin. Terus pulsa itu juga bukan milik adikmu. Kowe harus beli. Kowe harus beli. Ya. Nggih pulsa kambek nggih transportmu dolan, wis sakmono. Urung jajanmu. Ning kene kowe paling arang kading tuku bakso kambek krip-krip wis cukup. Kowe nang omah cukup tak kowe tuku ngono kuwi. Kowe ketika di rumah wis, mbok bayangne. Mbok bayangne. Kowe dengenane kan kau omah lebaran. Biayamu per hari sing mbok pangan, sing mbok nggih kebutuhan romponorno kambek hidupmu di pesantren oke ndi? Jujur aja. Mbok hitung hariannya lah. Ayo. Bukan di mana? Banyak di rumah. Mergo kebutuhanmu niko. Tapi itu tidak dihitung oleh orang yang punya rasa, punya kepercayaan bahwasanya hidup di pesantren itu mahal harganya. Lalu kan jan ora dihitung. Ke orang nggo CNT. Orang nggo rekening, ya. Ngomong kan nggo rekening kowe. Pak pulsa Pak, paketane habis. Enek ta rekeningmu? Gak enek. Kancaku sandale abang. Kowe ya tuku sing abang. Kancaku dolan rono. Ning gone minimarket utawa ning seperti itu. Kowe anggere ora nggo duit. Bisa 2 kali bahkan 3 kali lipat kebutuhanmu belanja setiap bulan dibanding dengan di pondok pesantren. Tapi wong kan biaya pondok ki mahal. Mangga ngono kuwi. Karena itu sebuah rasa. Dan nyapa tok dia punya rasa seperti itulah kena mbok selidiki. Dan seterusnya. No, punjeri tobat ya sama seperti itu. Dia merasa diawasi Tuhan, dia merasa bersalah pada Tuhan, dia merasa buruk, akhirnya bangkitlah keinginan untuk bertobat. Dan dia punya irodah, dia punya injizamul irodah, dan seterusnya, sehingga sampai dia melakukan pertobatan. Sama seperti itu. Mula awake dhewe kudu berpikir panjang. Terus selalu mengamati segalanya itu sampai objektif, sampai kowe paham betul tentang sesuatu itu. Ngono ya. Wong sing nganggep biaya di pesantren mahal itu sebenarnya tidak objektif. Itu hanya nggugoni rasa dia dan menurut ilmu menurut dia saja. Kan pengetahuan menurut dia, bukan menurut realitas atau kenyataan yang ada. Ngene ya. Jadi Al-Ghazali Amri paham orang tentang kehendak
mau bertobat itu dijuweper ngajak teko semene. Nek digagasne ya kabeh kuwi memang kehendak Gusti Allah. Bertobat atau kata tobat itu juga makhluk. Perbuatan tobat itu juga makhluk. Orang yang bertobat itu yang makhluk. Punya syahwat atau keinginan bertobat itu juga makhluk. Ilmu itu juga makhluk. Apa sing ra makhluk? Kabeh makhluk itu. Dijelune teko kono. Jadi enggak ada yang tidak makhluk. At-tartibu fi kulli fi'lin wal kullu min ikhtira'illah. At-tartibu ta'i tartib piye to? Ya tak omong kowe karo kausalitas. Enek iki disebabne iki, enek iki disebabne urut-urut ngono kuwi lho. Tartib jenenge. Eneke sate teko tutukmu mergo kowe ngobani tanganmu mergo duwe kehendak dan seterusnya aku jenenge tertib, urut-urut kaya ngono kuwi utawa sebab musabab yang rentet. Fi kulli fi'lin ing dalam saben-saben penggawe baleni iku fi kulli fi'lin ing dalam saben-saben penggawe wal kullu ta'is kabehane iku min iftira'illah ta'ala saking gaweane Allah taala. Walakin ba'du makhluqatihi lananging tetapine utawi setengah pira-pira makhluk ya Allah iku syartun syarat libatin kedue setengah. Walidzalika maka krana mengkono-mengkono syartun libatin yajib wajib apa taqaddumul ba'di dinginaken setengah wa ta'akhurul ba'di lan munduraken setengah. Kamala yukhlaqu kaya oleh ora den ciptakaken apa iradatu kekarepan ilang ing den ciptakaken badal ilmi ing dalam sause kaweruh. Wala yukhlaqu lan ora den ciptakaken apa ilmu kaweruh illa badal hayati kejaba ing dalam sause urip. Wala tukhlaqu lan ora den ciptakaken apa hayatu urip ilang ing den ciptakaken badal jismi ing dalam sause jisim. Fayakunu maka ana khalqul jismi. Kaciptane jisim iku sarton syarat li khudusil khayai kedue anyar tumekane sifat urip. La anal hayat ora setune urip iku tatawalladu metu apa hayat minal jismi saing jisim. Wa yakunu lan ana apa khalqul hayati kedadeane urip iku sarton dadi syarat li khalqil ilmi maring ciptane ilmu. La anal ilma ora setune ilmu iku ya tawalladu metu apa ilmu minal hayati saking sifat urip. Walakin la yusta'addu lan ang tapi ora den cawisaken apa mahalu panggonan li qabulil ilmi maring rimo kaweruh illa idza kana kejaba tatkalane ana apa mahal iku khayal persifatan urip. Wa yakunu lan ana apa khalqul ilmi. Kaciptaning kaweruh iku syarton syarat li jazmil iradati maring tetepe kekarepan. Iki jane ora angel cuman nek kowe maca sepitas bingung to. Jadi yo ora. La anal ilma ora setune kaweruh iku yuladu. Iku yulidu ngetokaken apa ilm al iradata ing kekarepan. Walakin layak balu lan nang tapine ora nrimo apal iradatu kekarepan illa baleni walayak balu lan ora nrimo al iradata ing kekarepan illa angin nrimo apa jismun jisim hayun kang urip ngalimun kang ngaweruhi. Walayat hulu lan ora manjing fil wujud ing dalam wujud illa angin manjing
apa mungkinun perkara kang mungkin walil imkani lan keduwe ngongangaken apa tartibun tertib layak balu kang ora nrimo apa tartib atagira ing den owahi li anat taghyira krana stune ngowahi tartib iku mukhalun mukhal. Ini loh maksudnya ada sesuatu itu berdiri sendiri-sendiri tapi keberadaannya harus beruntutan. Ini contohnya ini lah kowe ndek kekarepan kira mergo urip itu sebenarnya berdiri sendiri ora nek apa ya sangkut pautane kambek iradah atau kekarepan. Jadi kowe duwe kehendak itu berdiri sendiri. Terus urip itu juga berdiri sendiri. Ning kowe ngerti ya, iradah atau kekarepan ini tidak akan bisa wujud kecuali kowe hidup. Walaupun itu berdiri sendiri, jadi syaratnya wong duwe kekarepan kuwi urip ra ngono. Ya ora. Ya kowe mati ya ora duwe kekarepan. Jadi syaratnya kowe duwe kekarepan kan kudu urip. Walaupun itu berdiri sendiri-sendiri, tapi hidup adalah sebuah syarat bagi adanya iradah. Yusukalah. Jadi ada rentetan itu sebenarnya berdiri sendiri-sendiri secara satuan itu dia bisa disatukan, tapi terciptanya utawa wujudnya satu ini bergantung pada yang lainnya juga yang lainnya. Ayo apa wae saiki kok rentet nang ngono kuwi. Kowe iso bernapas dan hidup itu kowe bergantung pada syarat sebelummu. Apa kowe? Kowe iso napas iso hidup. Kowe bergantung pada apa? Pada oksigen toh ya. Tapi sebenarnya napasmu ya oksigen kan berdiri sendiri. Tapi napasmu ini nggak bisa punya arti, nggak bisa wujud kecuali ada oksigen sing mbok hirup akhirnya kowe urip. Lah oksigen itu pun juga tidak berdiri sendiri. Dia tercipta karena sebuah gejala sebelumnya. Gejala sebelumnya juga tercipta karena tergantung pada sebelumnya terus sampai titik akhir. No. Iki kok urusan ya tobat nang iki. Kono jadi kowe wis mulai rada paham ya mengapa orang mau bertobat. Salah satunya kowe iso nyelidiki ngono. Dua, mengapa orang yang tidak mau bertobat kowe iso nyelidiki dengan kausalitas atau sunatullah atau sebab musabab sing digadani Gusti Allah. Wis iso ta kowe? Dadi cah pondok ngene kok nyapa kae nakal kowe iso nyelidiki kowe. Retetane kok ret terus sampai ujung. Kowe kok ketemu. Nyapa to kok kae iki sregep, kowe ya iso ketemu golek iki. Sebab-sebabnya. Nyapa to kok kae nakal, kowe ya iso ngetemokne. Iradai dari mana kowe iso. Sanes takon. Ya. Nanti kan pernah ngomong jadi sok umure umatku ki sak nene lho. Sing dimaksud dari Nabi ki umur 63 niku napa pripun? Jadi anggap umat iku napa? Umure umatku sekitar 63. Ini hati sunat. Iya udah hati sih. Jadi gini loh, umurnya umat Kanjeng Nabi itu pendek, tapi diberi keistimewaan panjang. Dibanding dengan umat yang dulu umurnya panjang tapi fadl yang kecil. Satu, kita naik kue urusan umur. Atau hidupnya Kanjeng Nabi itu umure wis menama umure dunya umatnya
itu ketika itu sudah condong ke barat menjelang tenggelam, sekarang tenggelam, itu sebenarnya kan seni bahasa itu sebenarnya mengandung sastra. Bukan berarti umure umat sekarang itu pasti 63 seperti umur Nabi, enggak juga. Ora iso kowe ngateni ngono. Tapi ya mungkin ae mbok ngateni ngono kuwi. 100 kan juga sekitar 63 to. Nek 1 juta gak patek sekitar ya. Coba mbok paksa-paksa dengan kata itu ya ngono juga. Tapi aku lebih suka orang ngono. Artinya sebenarnya ketika kita melihat rata-rata uang tempo saiki dewe-dewe piro sih 90 atau ya kayak gitu-gitu aja. Segitu itu aja. Bahkan untuk era modern ini banyak penyakit itu kan bukan berarti kan pendek umurnya kan juga enggak, cuman hidupnya penyakitan. Ya, uripe penyakitan, mosok jenis darah tinggi 35 tahun ngono kuwi. Matinya dia juga umurnya segitu-gitu aja. Itu secara real, bukan secara teori matematik atau keadaan orang sekarang. Jadi yang dimaksud ialah ya umat Kanjeng Nabi itu umurnya memang dibanding dengan umat-umat sebelumnya memang lebih pendek sih. Tapi diberi keistimewaan lebih banyak. Kurang lebihnya seperti itu. Yang lain? Jenderal, yo, setelah tutup dulu. Nanti mau mulai ya tutup nih, kuat aja nih Allah.